Noj qab nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg hlub tshua los ntawm peb ib tsoom Hmoob. Hnub no ncaj rau hnub tim 14 lub 9 hlis xyoo 2020, ces kuv kuj tseg tau ntau hnub uas yog tsis khoom tsis muaj sij hawm los mus nrog peb sib tham saum huab saum cua. Ces yeej pom tej xwm txheej tshwm sim ua ntu zus los rau peb Hmoob txoj kev tsis sib haum. Ces hnub no kuv yuav coj peb los mus tham txog ob txoj kev cai kws tam sim no peb Hmoob pheej hloov zuj zus thiab ib nrab pheej txwv zuj zus, yog ob yam kws peb Hmoob tsis sib haum ntawm no. Ces kuv yuav coj peb tham txog phau Vaj Lug Kub thiab tus xwm kab qhov twg thiaj yog qhov tseeb tiag. Raws li peb ib txwm ua, tej zaum koj xav tias koj li yog qhov tseeb, kuv xav tias kuv li yog qhov tseeb. Tab sis tsam no peb los mus nrhiav qhov tseeb saib tsim nyog peb yuav tsum paub meej li cas es vim li cas pheej muaj neeg coj li ntawd. Lub sij hawm no koj muab lub sij hawm los nrog kuv thiab es koj nrog kuv mus ua ke thaum pib mus txog thaum xaus rau ob qho kws kuv yuav coj peb tham no. Raws li kuv saib kuv coj peb tham thawj thawj kauj ruam yog peb yuav tham txog phau Vaj Lug Kub nws yog li cas tiag, es vim li cas pheej muaj neeg hloov txoj kev cai dab qhuas los ntseeg phau Vaj Lug Kub qhia. Raws li phau Vaj Lug Kub no muab saib los txog, ces kuv teb li kuv to taub thiab kuv hais li kuv pom xwb os. Phau Vaj Lug Kub no mas muab tshawb keeb chiv los nws kuj sau tau ntau lub txhiab xyoo lawm. Tab sis phau Vaj Lug Kub no muab hais tag nrho nws kuj muab hais tias nws kuj ntau. Phau Vaj Lug Kub no muab saib los txog hais tau lo lus txhais plhawv hais tias cov neeg sau phau Vaj Lug Kub no nws muaj li 40 leej neeg los sau phau Vaj Lug Kub no. Phau Vaj Lug Kub no lawv sau tau li 1600 xyoo thiaj sau tau tiav. Phau Vaj Lug Kub lawv sau mus rau ntawm peb thooj av loj kws nyob rau lub ntiaj teb no. Peb thooj av loj ntawd xws li teb chaws thooj av Africa nrog rau thooj av Yawm thiab thooj av Asia. Ces peb thooj av no los mus nyob rau peb lub kaum los mus sib ntsuas lossis muaj ntsis sib ze tsis sib ze tsis paub, tab sis cov neeg sau lawv sau tau npaum ntawd. Mas peb pom txog phau Vaj Lug Kub no tag nrho huv tib si yog nws muaj li kws ob phau loj. Ob phau loj ntawd nws ris li 66 phau me nyob rau hauv. 66 phau me nyob rau hauv xws li muaj ib phau mas cov ntseeg muab tis hu ua phau Vaj Lug Kub qub, ib phau yog muab tis hu ua phau Vaj Lug Kub tshiab. Ces phau Vaj Lug Kub no muab tshawb chiv keeb los mus txog hais tias nws qhia txog dab tsi, es vim li cas tib neeg ho ntseeg phau Vaj Lug Kub. Tus kws ib txwm coj txoj kev cai dab qhuas los cia li tso kev cai dab qhuas tseg, es cia li los hloov txoj kev cai ntawd es los mus ntseeg raws li Vaj Lug Kub qhia. Rau qhov phau Vaj Lug Kub no nws qhia txog chiv keeb ua rau neeg kuj paub ntau yam. Nws qhia txog thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb, Vajtswv Yawmsaub yeej muaj nyob lawm. Rau qhov vim li cas neeg ntseeg? Rau qhov phau Vaj Lug Kub no nws hais txog Vajtswv Yawmsaub, tus kws tswv kws tswj lub ntiaj teb thiab tswj lub ntuj, tus kws tso dej tso nag tsim ib puas tsav yam. Yog li phau Vaj Lug Kub nws kuj qhia txog hais tias thaum chiv keeb tsis tau muaj ib yam dab tsi, tab sis Vajtswv tus ntsuj plig nws yuj mus yuj los rau saum nplaim dej. Es lub ntiaj teb no txawm pib kaj zuj zus tuaj. Thaum kaj lawm ces txawm muaj dej nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Vajtswv mam li muab cov dej cais tawm rau ntawm cov av mus. Ces Vajtswv cia dej mus nyob dej ib qho, av nyob av ib qho. Vajtswv muab cov dej tis hu ua hiav txwv, muab cov av tis hu ua ntiaj teb. Ces raws li cov neeg txawj ntse luag muab saib los txog ces qhov no yeej raws nraim Vaj Lug Kub hais lawm. Tam sim no rau qhov tias hiav txwv nyob muaj hiav txwv chaw, ho yog av rau noob neej ua noj nws nyob muaj nws chaw. Ces qhov ntawd ua tau pov thawj hais tias phau Vaj Lug Kub no nws qhia tau muaj keeb chiv zoo zoo heev rau noob neej nws muaj txoj kev to taub. Ib qho tau pov thawj thiab mas phau Vaj Lug Kub no chiv keeb uas yog phau Vaj Lug Kub qub thawj thawj phau nws qhia txog hais tias Vajtswv tsim tag ces Vajtswv tsim tib neeg, Vajtswv mam li tsim, ua ntej no ces Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb muab av cais ntawm dej tag, ces Vajtswv mam pib tsim muaj xyoob muaj ntoo, muaj tsiaj txhu tsiaj nyeg tsiaj qus tsiaj nruab deg tsiaj nruab nqhuag. Tej no kuj qhia meej li ntawd lawm thiab. thiab Vajtswv mam li tsim ib co kws nyob rau saum nruab ntug xws li cov hnub qub. Cov hnub qub ntawd tes Vajtswv tsim los mus kav hmo ntuj kom muaj ntsis ua qais hlib, tab sis Vajtswv tsim tau ob lub kws loj heev xws li lub hnub thiab lub hlis. Lub hnub tes Vajtswv muab teeb los mus ci tuaj rau ntiaj teb kom ntiaj teb ua noj ua haus. Lub hli tes Vajtswv muab teeb rau saum nruab ntug kom txawj xiab txawj nqig los mus quas caij quas nyoog. Ces tej no puav leej yog phau Vajluskub nws qhia meej li ntawd rau noob neej. Ces peb muab saib tes yog phau Vajluskub no nws chiv mas yeej los ntawm neeg txhais tes sau, tab sis koj muab saib cov lus hauv no ces yog Vajtswv tus ntsuj plig tshoov cov neeg ntawd sau, rau qhov nws tsis yog tsawg, nws muaj li 66 phau nyob rau hauv. Ces 66 phau nyob rau hauv nws kuj yog loj thiab tuab heev, ces tsim nyog peb yuav tsum tau nkag siab hais tias phau Vajluskub nws yog ib yam kws ua rau neeg kuj paub qhov tob qhov ntiav. Thiab ib qho ntxiv mas phau Vajluskub ntawd mas yog neeg txawj, vim rau qhov neeg ntseeg mas nws qhia txog ntawm tib neeg txoj kev ua neej. Nws qhia txog qhov uas tib neeg yuav tsum muaj txoj kev sib haum, thiab nws qhia txog qhov uas tib neeg yuav tsum muaj txoj kev zam txim, zam txim txhua txhua lub sij hawm kom sawv daws thiaj sib haum zoo. Thiab nws kuj qhia txog qhov uas kom tib neeg muaj txoj kev sib hlub sib pab nyob rau hauv tib neeg lub neej, es ib leeg hlub ib leeg, ib leeg zam txim rau ib leeg, ib leeg ua zoo rau ib leeg, es ib leeg fwm ib leeg, ib leeg mloog ib leeg hais. Qhov no yog qhov Vajluskub nws qhia tawm los, koj mus tshawb fawb peb yeej pom nyob rau hauv. Thiab nyob rau Vajluskub nws muaj txog 10 nqe kev cai kws nyob rau Vajluskub qub nws kuj qhia txog thiab. Yog koj tsis tau nyeem dua Vajluskub no tej zaum koj yuav tsis to taub, tab sis koj mus nyeem nyob rau hauv phau ntawd muaj ib phau hu tias phau Khiav Dim. Phau Khiav Dim no mas yog tshooj 20. Mas Vajtswv sam hwm ib txoj kev cai rau hauv tib neeg mas txoj kev cai ntawd tam sim no Tswv yeej pom zoo thiab. Qhov ntawd mas Vajtswv hais li no rau phau Vajluskub hais tias, yuav tsum hwm niam hwm txiv, hais li os, tsis txhob tua neeg, tsis txhob ua tub sab, tsis txhob ua kev nkauj kev nraug, tsis txhob ua tim khawv ntxov kwv tij zej zos, tsis txhob ntshaw luag liaj luag teb, luag vaj luag tsev, liaj av teb chaws. Qhov no yog qhov kws Vajtswv sam hwm kom peb noob neej rov qab ua zoo rau noob neej, es tsis txhob ua tej yam phem li ntawd. Ces muab saib li ntawd ces nws kuj yog ib qho uas txawj qhia tau tib neeg ua neej thiab, qhia tau tib neeg ua neej kom tib neeg nyob tau sib haum. Mas noob neej txhua tus yeej ntshaw txog qhov uas ua zoo, ces luag pom phau Vajluskub nws qhia txog tej yam zoo, ces noob neej yeej ntseeg. Qhov no qhia txog sab kev ua neej. Ib qho ntxiv mas nws qhia txog qhov lub neej rau yav pem suab. Qhov uas nws qhia txog lub neej rau yav pem suab mas nws qhia txog li no hais tias, nyob rau tom ib phau ntawv mas hu ua Tej Lus Qhia tshooj 12 nqe 7, mas nws qhia txog hais tias peb lub cev no yuav rov qab mus ua av, tab sis peb tus ntsuj plig mas yuav rov qab mus cuag Vajtswv. Mas nws kuj muaj tej yam zoo li no qhia rau peb sawv daws rau noob neej thiab. Ces koj pom tej yam zoo li no ces zoo nkaus li nws muaj qab hau dhau lawm no. Rau qhov nws yeej qhia tias tib neeg lub cev no nws muab av los puab. Tom chiv keeb mas Vajtswv hais tias tib neeg sab cev nqaij daim tawv no yog Vajtswv muab av los puab, tab sis tib neeg txoj sia los sis tus ntsuj plig mas Vajtswv tshuab pa rau kom muaj. No ces nws hais li ho tshwm tom tes peb mus rau tom phau tom ntej ub no ces nws qhia txog ib qho hais tias tib neeg lub cev yuav rov qab mus ua av dua, tab sis tus ntsuj plig kws tib neeg muaj yuav rov qab mus cuag Vajtswv. Nws kuj hais li ntawd thiab. Yog li ib yam kws tseem ceeb li no ces tib neeg thiaj xav ntseeg. Nws kuj hais ntxiv hais tias tus uas ntseeg, nyob rau tom phau Vajluskub Tshiab mas hais txog ib qho kws ua rau sawv daws cia siab kawg thiab. Nyob rau tom tod mas muaj ib phau ntawv yog phau uas hais tias Yauhas tshooj 3 nqe 16, mas nws kuj qhia txog hais tias Vajtswv tus kws muaj kev hlub, mas Vajtswv txib Vajtswv Leej Tub los rau hauv ntiaj teb, mas tus uas ntseeg Vajtswv Leej Tub tus ntawd yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Hais li ntawd, ces qhov no yog qhov kws Vajtswv txib Tswv Yexus los mus theej sawv daws lub txhoj. Ces rau qhov phau Vajluskub no nws kuj qhia muaj qab hau heev na, muaj qab hau heev, muaj cag muaj ceg qhia rau peb noob neej, kom txhua tus muaj txoj kev cia siab. Ib qho ntxiv mas nws tseem qhia txog qhov uas nyob rau tom phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqe 1 mus txog nqe 6, mas Tswv Yexus los yug ua neeg mas Tswv Yexus kuj qhia tias Tswv Yexus mus tu chaw tseg rau sawv daws lawm. Thaum nws mus tu tiav lawm mas nws yuav rov qab los tos sawv daws mus nrog nws nyob, mas kuj hais nkaus li ntawd thiab. Ib qho ntxiv mas nws hais rau nqe 6 mas nws hais tias kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tus uas tsis los ntawm kuv mus yuav mus tsis txog Vajtswv. Kuj hais muaj tej yam zoo li ntawd. Ces tej yam ua li no ces ua rau sawv daws pom hais tias phau Vaj Lug Kub nws kuj qhia txog muaj tej yam tseem ceeb nyob rau, muaj qab hau rau tib neeg kev ua neej. Nws muaj txog qhov uas muaj kev qhuab ntuas tib neeg kev ua neej lub ntiaj teb no, kom muaj kev sib hlub sib pab, muaj kev sib zam txim, muaj kev sib hwm niam hwm txiv, muaj kev coj zoo tsis txhob nrog luag ua tub sab tub nyiag, txhob ua nkauj ua nraug, txhob ua tim khawv cuav, tej yam zoo li no, txhob ntshaw luag vaj luag tsev luag poj niam tub se, li iam teb chaws. Thiab tseem muaj txog qhov qhuab ntuas tib neeg kom txawj ua neej sib hlub rau hauv tsev tib neeg. Thiab tseem muaj tej yam qhia txog lub neej rau yav pem suab hais tias txawm yog peb ua neej nyob no peb puv 120 xyoo peb tuag lawm los peb tus ntsuj plig Vajtswv xa tau mus nrog Vajtswv nyob. Qhov ntawd yog qhov kws phau Vaj Lug Kub qhia meej rau peb. Phau Vaj Lug Kub no nws muaj rau qhov tom vim sawv daws ntseeg, rau qhov nws muaj xub npaj, nws tau nom tswv tso cai. Txhua tus neeg kws saib kev ruaj ntseg hauv lub qab ntuj luag los tshawb tag cov lus hauv Vaj Lug Kub no puav leej yog qhov tseeb, es luag thiaj li los mus nyiam ib lub zauv xub npam rau hauv. Tsis paub tias peb lus, lwm haiv lus neeg lus tsis paub li cas, tab sis peb lus Nyab Laj hais tias tau cai xub npam rau ntawm phau Vaj Lug Kub. Peb mus saib cov Vaj Lug Kub Nyab Laj yeej siv li ntawd. Thiab ib qho ntxiv mas ua tau pov thawj li no, phau Vaj Lug Kub no yog Vajtswv li lus, mas yog txhua haiv neeg siv ib yam. Hmoob los siv phau ntawv, Nyab Laj siv, Suav siv, Thaib, Nplog puav leej siv, tab sis nws muab txhais ua nyiam li lus los siv lawm xwb. Ces ib phau kws tag ntiaj teb siv, ces thiaj qhia tau tias phau Vaj Lug Kub no yog ntseeg Vajtswv Ntuj. Tswv Ntuj Yawm Saub cov lus, noob neej yog Tswv Ntuj tsim, ces Tswv Ntuj tsis cais leej twg li. Haiv neeg twg los peb siv tau, tab sis yuav tsum yog koj muaj ib co neeg txawj ntse mus txhais ua koj li lus, es kom koj thiaj to taub. Qhov no yog qhov kws peb to taub li ntawd. Ces hnub no kuv kuj tsis muaj sij hawm ntau thiab, kuv los coj peb tham me ntsis txog phau Vaj Lug Kub lub keeb chim thiab qhov kws qhuab ntuas kev ua neej thiab vim li cas neeg ntseeg mas tshwm sim li no. Ces tam sim no thiaj muaj txoj kev ntseeg thiaj muab txoj kev cai dab qhuas tso tseg zuj zus, thiaj los hloov txoj kev cai ntseeg phau Vaj Lug Kub uas yog Vajtswv Ntuj Yawm Saub. Qhov no qhov kws rau peb. Qhov thib ob no kuv coj peb tham txog tus xwm kab. Peb Hmoob tus xwm kab nws tshwm qhov twg los? Peb Hmoob tus xwm kab peb yeej pom hais tias nws tshwm, mas muab hais mas kuj yog hais txog phau Vaj Lug Kub teev cia thiab xwb no na. Thaum peb Hmoob tau tawg rog, tau tawg teb chaws lossis tau tawg ua hais, thaum Vajtswv haiv neeg nyob rau teb chaws Npanpiloos tau los mus piaj puab ib tug pej thuam siab siab, ces Vajtswv tsis pom zoo ua li ntawd, Vajtswv txawm muab tus pej thuam ntawd tsoo tawg, ces tib neeg tawg ua txhua hais. Ces lub sij hawm ntawd Hmoob thiaj khiav ntawm teb chaws Npanpiloos ntawd los mus rau teb chaws Suav, los mus nyob rau teb chaws pem, los mus ua sua taub sua qhe, nrog Suav sib ntaus sib tua, nrog Suav sib tawm tsam. Ces Hmoob kuj muaj txoj kev puas ntsoog ntau yam ntau tsav nyob rau lub teb chaws ntawd. Yog li thiaj li muaj tus xwm kab los mus rau Hmoob coj. Tus xwm kab no chim li cas? Yog peb Hmoob muaj ib tug yawm thawj coj kws txawj ua tsov ua rog, sib ntaus sib tua, lub npe hu ua Vaj Kab. Tus Vaj Kab no yog, tus Kab no yog Hmoob Vaj tab sis nws tus tub ntawm Los Xwm. Yog li ntawd nws thiaj li tau muab nws daim duab los mus rau nws laj mej pej xeem sawv daws. Thaum ntawd tsis muaj maiv tsom thiab, lawv muab cov pij coj los mus kos ib lub ntsej muag xwb. Kos ib lub ntsej muag zoo zoo ces lawv muab dai rau pem lawv lub hauv plag. Thaum twg Suav tuaj pom txog nram qhov rooj Suav ntsia pem lub hauv plag, yog koj muaj Vaj Kab tus duab ces koj yuav tsis raug Suav tsim txom, rau qhov Suav swb Vaj Kab, Suav ntshai lawm. Yog chiv keeb yog chiv ntawd tuaj, txoj kev txom nyem txoj kev raug luag quab yuam ces chiv ntawd tuaj yog Hmoob tus vaj tiv thaiv. Tab sis tom qab no rov tshwm nto nplua rog ces Hmoob tus thawj coj ntawd tau tuag lawm. Ces thaum ntawd Hmoob rov qab raug Suav tsim txom ib zaug hais tias yog leej twg tseem teev, tseem muaj tus Vaj Kab no lub ntsej muag, Suav yuav hlais caj dab kom tu tag nrho. Yog li ntawd Hmoob txawm muaj kev hloov siab sib sab laj hais tias peb tsis txhob muab tus duab no dai lawm, ces peb muab dai ib daim ntawv los dai ua peb tau plaub xws li ob tau plaub muag ib tau hwj txwv dai rau pem xwb. Thaum twg Suav tuaj pom peb hais tias peb twb tsis teev Vaj Kab lawm tab sis peb mus teev Los Yej. Tus Los Yej no yog Suav tus. Ces Suav txawm tias yog li nej teev Los Yej ces cia peb qhia kev dab kev qhuas rau nej es nej teev peb. Suav txawm pib qhia lus Suav rau Hmoob txiv xwm kab. Yog li tam sim no peb Hmoob tus xwm kab thiaj li tau dhau los mus ua lus Suav, los mus ua lus Suav los mus txi tus xwm kab ntawd. Ces kwv tij Hmoob sawv daws, ces kuv coj peb tham kom peb to taub li ntawd. Qhov nuj nqes lossis tseem ceeb ntawm tus xwm kab mas kuv muab tham hais tias nws lub ntsiab li cas. Thawj kauj ruam no kuv tham txog qhov keeb chim, tab sis kauj ruam thib ob no tham txog lub ntsiab, mas ua rau tos vim tam sim no tib neeg tso tseg zuj zus, rau qhov tus xwm kab no nws yog ib daim ntawv dawb xwb, peb txhais tes no mus puab tawm los, mus ua tawm los, coj mus dai. Ces peb ho mus dai rau pem, peb mus hlawv xyab hlawv ntawv, peb hu dab nruab nrag los mus zov ua tus cawm seej rau peb tsev tib neeg. Ces tus no nws tsis txhais tau hais tias tus kws yuav los mus npau kuab lossis pab koj tsev tib neeg, tab sis tus no yog ib tug kws ua rau peb tsev tib neeg muaj txoj kev teem tiam los, thiab nws hu cov dab qus los mus zov, ces rau tsev neeg ntawd muaj txoj kev phom sij ntau. Yog li ntawd, yog koj ua yog xwb, yog koj ua tsis yog ces zoo nkaus li tsis tshua zoo rau peb. Thiab tus xwm kab txoj kev cai teeb dab qhuas no nws taw kev mus rau ib yam xws li ib tug Hmoob tag sim neej, ib tug neeg tag sim neej lawm, nws tsis taw mus rau txoj zoo. Nws quab peb taw mus rau ntuj txiag teb tsaus, ntuj nqha teb nqhuab. Ntuj txiag teb tsaus, ntuj nqha teb nqhuab. Mas qhov no yog qhov kws txom nyem heev kawg nkaus. Yog li ntawd nws kuj tsis taw yus mus rau cov zoo, nws muab qhia rau qhov phem lawm. Yog li tam sim no txhua leej txhua tus kws luag muab ob txoj no coj los mus ntaus nqi, ces thiaj li hloov zuj zus los rau txoj kev cai ntseeg Yexus uas yog phau Vaj Lug Kub lawm. Mas xav kom peb kwv tij Hmoob sawv daws nkag siab li no, hais tias keeb chiv huam yuaj tshwm sim li cas. Ob yam no puav leej yog xam xab nam kws tshwm sim ntev los, tab sis peb ua tib zoo mus taug tias qhov twg yog qhov kws neeg mus coob, yog lwm haiv neeg coj, thiab nws qhia rau qhov zoo, nws muaj keeb chiv zoo, nws qhia txog koj paub tseem ceeb, ces peb ntseeg qhov ntawd. Ho yog qhov twg ua rau peb sawv daws tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv, ua rau peb ib tiam ua poob ib ntsis, ib tiam ua poob ib ntsis, ces peb ua txog thaum kawg peb kuj tsis paub cov lus ntawd lawm thiab, peb los teev tiam tsis tau peb tus xwm kab ntawd, thaum ntawd peb yuav raug dab nplua tuaj, ces ib qho teeb meem kawg nkaus rau peb txoj kev cai teeb. Ces no xav nqua peb tsoom Hmoob sawv daws, txawm koj yuav ntseeg txoj twg los xij, tab sis xav kom peb ua tib zoo saib tias ob txoj kev ntseeg no yog los ntawm tib neeg nyiam, tib neeg ntshaw, tib neeg muaj cai hloov. Kuv ntseeg Yexus ib ntus kuv tsis kam ntseeg, kuv rov qab los teeb dab qhuas los nyob ntawm kuv. Kuv teeb dab qhuas ntev los lawm kuv tsis xav teeb, es kuv los ntseeg phau Vaj Lug Kub ntawm no los nyob ntawm kuv, es peb tsis txhob los mus txwv txiav, tsis txhob los mus sib cav sib ceg. Txawm li cas los peb ntseeg, los peb ntseeg rau peb sab ntsuj plig xwb, es kom peb muaj kev cia siab thiab qhia peb kev ua neej kom muaj kev sib hlub xwb. Peb tsis yog los mus cais kwv cais tij cais pab cais pawg es sib cav sib ceg li ntawd. Xav kom peb tsoom Hmoob kws tam sim no muaj ob pab Hmoob ob pab neeg los mus sib tawm tsam ob txoj kev cai no, kom peb rov qab los mus nyob sib haum, rov qab los nyob sib haum, es peb ua tib zoo taug zoo taug, yog luag mus zoo lawm peb raws luag qab los tau. Rau qhov kuv pom qhov zoo no ces tam sim no cov uas lawb dab los ntseeg phau Vaj Lug Kub no lawm ces txawm yog koj yuav muab nyiaj mus rub lawv kom lawv los teeb dab qhuas lawv tsis los li lawm na. Rau qhov zoo nkaus tias lub rooj lossis lub tog lawv tau mus zaum lawv pom tias ruaj thiab khov dua, lub tsheb lawv tsav ntawd zoo li maiv zoo dua thiab no, ces luag tsis kav mus khaws lub qub tsheb lawm. Zoo nkaus yav tag los peb tsav cov tsheb xi mi, tab sis tam sim no mus khaws tsheb nkaj tsav lawm. Ces kom koj kom lawv rov qab mus tsav cov mi ntawd lawv tsis tsav li na. Lawv pom cov ntawd tsis zoo tsav na, ces lawv yuav tsav lub tsheb nkaj kom yooj yim xwb ua li hos. Es tam sim txoj kev cai teeb dab qhuas neeg tso tseg zuj zus lawm. Es vim li cas nom tswv los tam sim nom tswv tsis txom tsis mas kwv tij tuaj tsim txom, raws tawm vaj tawm tsev los lawv tsis kam mus teeb dab qhuas, yog lawv pom tias qhov ntawd qhov kws zoo. Es xav kom peb yuav sib caum, yuav sib caum sib pab thiab. Yog yus nyiam yus kuj caum qab tsis ua cas, yus tsis nyiam los cia lawv mus ib nyuag ntu rau saib nws puas zoo. Yog zoo mas peb ho raws lawv qab ua li ntawd, ho tsis zoo no los nyias nyob nyias, nyias ua nyias. Qhov no yog qhov kws ntawm peb kev kab li kev cai. Es kuv los mus ntsib peb li no xwb, tej yam kuv hais tsis tshua meej no los nej ho ua lub siab ntev. Qhov twg nej xav paub ntxiv no nej hais tuaj rau kuv thiab, es nej teb rau kuv nram qab, kuv yuav tshawb fawb los mus teb rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws kom rub tau peb ob lub siab no los mus nyob ua ib ke. Txawm yog hais coj kab li kev cai li cas no los kom peb muaj txoj kev sib haum xeeb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tug, rau qhov Vajtswv txoj kev hlub nws tsis hlub cov ntseeg Vajtswv xwb, nws hlub tag nrho txhua leej txhua tus hauv lub qab ntuj no. Txawm koj yuav teev tiam yam twg los Vajtswv yeej tso dej tso nag los rau peb sawv daws tej qoob tej loo puv ib yam nkaus, txiv hmab txiv ntoo txiv ib yam nkaus, tau noj tau haus ib yam nkaus. Ces qhov no yog qhov kws Vajtswv txoj kev hlub rau peb noob neej. Thov Vajtswv foom hmoov rau sawv daws, sawv daws nyob zoo.